Ib phav ntsis tas koj tau, kaus ntse tus toj heev, toj mob mob. Ho ntev los tsis muaj video, tub lên mạng lawm. Nim no ces peb cov ntseeg ces sawv daws mus ua zoo. Hnub peb tuaj khawb niam kos. Ntev ntev ib zaug tsis ntshai tias ib thwv cas ib xyoos yus tsis tso niam kos nce tseem ntshai tus. Thaj nce ub, txog ub. Tus tus niam laus lub nib tseem nyob rov pob los puv neeg yoo lawm. Lub Facebook los? Facebook tuag tias tsis tau tias li cas. Hnub peb tuaj khawb niam kos lawm. Peb mus khawb los niam kos los tsev tsev lawm. Deb deb os. Peb khawb los ob tug, ib tug tim tej xyoob ntid, ib tug nyob no. Ob tug no ntshe muaj ob ciab na. Ib phav ntsis tas koj tau, kaus ntse tus toj heev, toj mob mob.